Kaassassuk angajoqqaaverukkami erloqilluni peroriartorpoq, meeraqatiminit smittatigisaavoq inersimasunillu naalliutsitaalluni. Isaias aaqqiimuteqo. 16 ukioqarpoq. Ittoqqortoormiunninngaanneerpoq. Matuma pivunga 1998-imi. Altså, det var den allerførste dreng, der kom til Madu. Det kaldte han det, fordi han synes, det ligner en dør. Nukappiaqqap maaniittup siulliup matumik taavaa matumut assingutillugu. Matu taanna piumagaanni ammarneqarsinnaavoq ikersilaarlugu ilummut alakkarterluni. Iserluni matullugulu. Kingornalu ammaqqinneqarsinnaavoq silarsuarmut nutaarluinnarmut alakkarluni. Taamaattumik matumik taassallugu tulluarluinnarpoq. Det var et, kan man sige, et stigende antal børn. Meeqqat, pingaartumik nukappiaqqat, amerligaluttuinnartut tupinnaannartumik sakkortoorujussuarmik nakuuserniartaleramik. Isumaavorlu inuusuttuaqqat taakku katsorsarneqassasut ajunnginnerusumik inuusinnaanngorlugit. Immaqalu inuiaqatigiinni inuttut naleqarnerulersillugit. Nukappiaqqat matumi najugaqartut timersornermik sammisaqartinneqartorujussuupput timersullaqqinnerpaat akornanniitittarlugit. Timersornissaq piinnarnagu kisiannili itinerusumik siunertalimmik. Siunertaavoq pikkorissorsuanngussasut oqilaniunnerni tamani peqataatinneqartarlutik. Inuiaqatigiit takusariaqarpaat meeqqat taakku allanngorsimasut immaqa siullermik piumaneqarpiaratik paamigineqarlutik nakuuserniakuillutillu inuusimagaluarlutik nuannaajallatsitsissapput. Anersaana kalaallinik timersornikkut pissartanut ilaalissannginnersut. Og de mærker det der. De mærker den respons, ikke? Så de opfatter som sig selv, de bliver også anderledes. Nukappiaratsialassuit uku. Taamaattuunertik malugisimavaat. Aammami imminnut pillutik isumaat allanngortarami. Soorlumi aamma 360 graadinik kaajallanniarusaartillugit inuit taakkununnga isumaat allanngoriartortartoq. Det gør, at når de vender tilbage, så ser de anderledes ud. 33. 14. 14. 14. We will survive. 3 kilometerinut arpanneq taanna suunngilaq. 10 kilometerinulli arpanneq akeqarpoq piumasaqarfiullunilu. Isummakkut pisinnaasat killingi akimortariaqarput, timikkut pisinnaasat killingi akimortariaqarput. Tamanna annernartoqarsinnaavoq. Hver gang de krydser de her smertegrænser i forhold til deres eget. Tamanna nukappiaqqat taakku inuunerannut assersuuteqqajaannarpoq. Tassami kilometerit 10 arpassinnaagukkit. Taava aamma akiugassaqaleruit aniguisinnaakutsoorputit. Inuuninni aqqusaakkavit annernartortai misigikkit. Paasiniarullu qanoq anigorsinnaanerlugit. Imminiiginnarnianngikkukkit. Arctic Circle Race. Maannakkuminngaanniit trænerpugut aappaagutungaanut. Interval arpallunga. Cykelerlunga. Laarannarlunga. Løbebånd, trappemaskine, cykelit, romaskine. Taavalu styrketræning amerlaq assigiinngitsut. Ullaakkut arfineq-marlunut, arfineq-pingasut tungaanut pikkorimiittarpugut. Survive. Inuiaqatigiit isaajartorput. Kisianni tamanna isummerfigerusunngilarput. Isiginngitsuusaarparput. Akerlianilli isumaqarluta inuiaqatigiit pitsassuusut ineriartornartuusullu. Ilumulli taamaappat. Ajornartorsiut tassaniippoq. Meeqqanummi taakkununnga ineriartornartuunngillat. Meeraaneq toqqissisimaffiusariaqarpoq nuannersuullunilu. Meeqqalli ilaasa misigisimanngisaannarpaat meeraanerup nuannissusia. Nukappiaqqatut angisuunngorneq imaluunniimmi inersimasunngorneq nuannersorsuarmik takorluugassaqarfiginngilaat. Takusinnaavarpummi inersimasutut inuuneq amerlasuutigut qanoq ittuusoq. Meeqqat taakku inuiaqatigiinni pissusissamisoornerpaapput. Tassa pissusissamisoortumik qisuariartaramik. Pissusissamisuunngitsunut pissusissamisoortumik qisuariartaramik. Ullaakkut arfineq-marlunut itersarteriarluta taava arpaatiguateriarlugit arpallarput. Taava arpaqeraangat tassaariarluta nerisarput. Taava nereeraangat iluarsaassisuulaarput. Taava eqqissisimaarsinnaavoq arlaannilluunniit soorlu pillersinnaavugut. Iluaqutaanavianngilaq meeqqat taakku meeqqat angerlarsimaffiannut nalinginnaasumut inississallugit oqarfigalugillu ullaakkut makittassasut imaaliortassasullu. Taama oqalunnissaq isumaqanngilaq. Aammami eqqiaanissaq piinnarlugu eqqiaanissaq isumaqanngilaq. Iliuutsit suut tamarmik paasiuminartumik isumaqartitaasariaqarput. Ullaakkut makinnerminniit unnukkut innarnerminnut iliuutsitik siunertaqartittariaqarpaat. Takanna. Hver gang vi spiser, så har vi vores rituel. Nerileraangatta nipaallisimasarpugut. Upperisarsiornerunngikkaluarpoq. Kisianni anersaakkut ittuuvoq. Imminut misigaluni. Timini misigalugu. Uummatini, tarnini, issianini misigalugu. Nipaanneq nammineq misigalugu nuannersuuvoq. Taavalu takannaartoqariaraangat soorunami nipaanneq kipisarpoq. Eqqissillutillu nerilersarput. Oqalukkusukkunik oqalussallutik, nipangersimaannarusukkunillu nipangersimaannassallutik. Og mens man spiser, så er det op til en selv. Hvis man har lyst til at snakke, så snakker man. Hvis man har lyst til bare at spise og være stille, så er det det. Han svarer tilbage, siger han. Tusind tak. Ja. Det skal du også. Det skal du selvfølgelig. Ja, ja, du skal sige, hvad du har lyst til, til, du skal bare elske. Hva? Du skal slå hende. Hende? Ja. Hvorfor skal du slå hende? Fordi det gør ondt. Så vil du gerne gøre, at det gør ondt for hende også? Ja. Jeg har en bedre idé. Ja. Når hun er færdig med dig, ikke også? Så beder vi hende om at sætte sig op i stolen, ikke? Så kan du få alle de der... Ikke også? Det er bedre hjemme. Men det er vigtigt, at vi passer på dine tænder, ikke? De er sgu dårlige. Men det var nice. Er aggression i sig selv en utrolig smuk egenskab at have? Steven Hagesberg psykologillu allat isumaqarput sukangasaarneq immini pissusiusoq kusanartoq. Sukangasaarsinnaanermik arsaarneqaraanni annannissaq angajuminaallissaaq. Aap, taavami inuk toqutsisinnaavoq imaluunniit imminut toqussinnaavoq. Meeqqalli uku imminnut tatigileqqullugit sukangasaarsinnaatittariaqarput nukersortillugillu. Nukersorneq tamanna ajunngitsumut sammiguni aammalu pigisanut inunnullu ajoqusiinngikkuni naammappoq. Nukappiaqqat sumiluunniit perorsarneqartarput misigissutsiminnik atuissanngitsutut. Tarnikkut pissutsinik ilisimatusarsimasut tamanna navianartorujussuunerarpaat. Hagesbergilu isumaqarpoq inuiaqatigiit inersimasunngornissamut ikaarsaariarfeqartitsinngitsut. Tamanna ajornartorsiutini annersaanerarpaa. Qaqugumi nukappiaraq angutinngussasoq. Itsaq iliuuseqartoqartarpoq nukappiaqqap angutitut akisussaaffeqalerneranik ersersitsisumik. Ullumikkulli nukappiaraassutsip angutaassutsillu killingat sumiissusersiuminaatsorujussuanngorsimavoq. Ullumikkut kinerasiuneqarpoq nukappiaraanatillu angutaanngitsunik kinaassuseqanngitsunik, kinaassuserlu taanna sumi nanissavaat. Oqallisigisariaqarparput kalaallit kinaassusiat nutaaq sunaanersoq qanorlu misigisassaanersoq. Hagesberg isumaqarnerarpoq paasisariaqaleripput alianaatsumik eqqaamasalikkersaaruinnarsinnaanngitsugut. Kalaallimmi piniartutut kulturitoqaat perorsaanermi sakkutut imaaliinnarlugu atorsinnaajunnaarpoq. Taannalu atorniaannarutsigu nukappiaqqat angutillu piumasaqarfigineqartannginnerat attatiinnassavarput. Ataasiaanerlu qassit kilometer aamma, 30 kilometer. Mange una? Nej, nej. Nå, Kullingen. 37 kilometer. Ilai ilaquttaminnut påskeferiartarput. Taava ilai pisoqataasarput. Imaassinnaavoq projektimiinneq. Tineraninngaanniit pisuppugut Qooqqut tungaanut. Ullut 11. Kisianni unittarluta aqqutaani eqqissiulluta pisuttussaagatta. Kaassassuk atugarliortitaagaluaqaluni ataasiakkaanik illersorteqarpoq. Angutip utoqqarsuanngortup Kaassassuk nalligilerlugu kajumissaarpaa asimukariarluni pissaap inua qinnuigeqqullugu nukittoorsuanngorteqqulluni. Kaassassuk taamaaliorpoq, pissaallu inuata Kaassassuk pamiorsuarminut nermuteriarlugu issugiuteqattaarpaa pissarsuanngornissaata tungaanut. 4, plus 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, plus 1, 5. Ja. Yes. Minus 2x. Minus 1. Periarfissanik allanik neqeroorfigisariaqarpagut. Pisinnaanngisaannik oqaluttuutiinnarnagit periarfissittariaqarpagut namminneq ineriartorfissaqarluarnissaannut. Ulluinnarni inuunerat immaqa ukiut 100 matuma siornatigut nunaqarfimmi inuunermut assingusortaqarsinnaavoq. Tassa aallaqqaammut meeqqat peqatigiilluni inuunissaq pinerullugu perorsariarlugit, taava tamatuma kingorna inuttut kinaassutsiminni namminileriartuaartillugit. Det er fordi, jeg skal spørge, vi har bestilt nogle billetter til december. Det er sådan nogle rabatbilletter, der skal til København. En København. Hej. Den skal over til Hjemmescore. Okay, jamen så siger vi. Haagesbergikkut isaanni meeratsialaat tassaapput meeqqat eqiingasut, inuiaqatigiinnik umerualaarisinnaasut, inuunerminnik isornartorsiuisinnaasut, meeqqat oqarsinnaasut naammaleqaaq, pitsaanerusumik inuuneqarusuppugut. Meeqqat maligassaqartariaqarput, angajoqqaaminnilluunniimmi maligassaqanngikkunik ajussaqaaq. Angajoqqaat susarpat, sulisarput. Inuunerminnili anguniagaqarpat, allanngortitserusuppat. Ajussanngikkaluaqaarmi qitornanut oqarsinnaagaanni: Aap, immaqa allanngortitsinngikkaluarpunga, kisianni misiliivunga. Meeraq 13-inik, 14-inik, 16-inik ukioqaleraangami suli meeraasarpoq. Angalasutut ittarpoq ornigaqarluni. Angalagaannilu pingaaruteqarluinnarpoq pitsaasumik siulersorteqarnissaq, angalaneq nuannersuusinnaaqqullugu. Tassa imaappoq: Meeqqatit tusarnaartariaqarpatit. Meeqqatit misigissuseqarfigisariaqarpatit. Taakkumi ekspertiupput. Nalunngilaat meeraalluni qanoq innersoq. Sumiginnarneqarnani qanoq innersoq. Meeqqat nalunngilaat suut pisariaqartinnerlugit. Nunap piinik perpassuaqarnissaq pisariaqartinngilaat. Tamakkuninnga tuniorarneqarnissartik pisariaqartinngilaat. Pingaarnerpaavoq ilaginissaa. Ujaraanngitsoq allisarpoq. Kaassassuk timimigut pissarsuanngorpoq, allaat qisussuarmik nunamut kappussisinnaalerluni. Aamma nanorsuit pingajoqqat assaannarminik pisarai. Kaassassummik oqaluttuap naggataa maluginiarnarpoq quarsaarnerami. Nunaqqatini akiniarpai tamaasa toqorarlugit asasinigooq kisiisa pinnagit. Tamanna mianersoqqussutaannginnerluni. Meeqqat iluamik pinngikkaanni inuiaqatigiit asorussasut nukitik kaassassuttut asoqerterinermut toqoraanermullu atulissammatigit. Six centuries ago, the last visitor from Earth entered my world. Now it's your turn to feel that pain. The gates are open. Pain, anger, hate, fear, chaos, darkness, evil, hell. The gates are open. Gate 1, darkness, the world of demons. Look around you. They're everywhere. Drengene, der er der faktisk tre, der har gennemført fire løb. Her er den hurtigste, Martin Henriksen. Er han her? Ja. Så er det Nummer 2, dreng, Abraham Carlsen. Også et pointkort til Nuuk Sport. Allan Andersen, dig har jeg set. Du er der. Meeqqat allannguutinik misigisaqarput. Periarfissaqarnerulerput. Imminnut upperinerulerput. Neriuutissaqalerput. Sunalu meeqqanut ikiortariaqartunut tunniussinnaasatsinni pingaarnerpaava? Neriuutissaannik tunisigit. Isumaqartarpummi allanngortoqarnavianngitsoq. Taamaattumik naammarujussuassaaq neriuutissaqalersissinnaagutsigu ajunnginnerusumik atuaqalernissaannik. Tassa taama isumaqarpunga. We will survive. Ajunngilaq. Nuanneq. Siunissami eqqarsaatigaluarpoq unammisartunngornerlu.